335 Tring bisi kwtalni Champao Tring Committee ni adongrok Tringno rwgwi mai chalaiya karwi lukurokni kaham naharwi kaiba bisini kwrwi lukurokno kwchang jorani kombol baklaikha. Baklaithani manjakha Champao Tring Committee ni convener borom gwnang Subal Singh Debbarma, cashier borom gwnang Trithi Debbarma, joint convener borom gwnang Sapir Debbarma, social activities ni adongrok, Lamprahati committee ni adongrok, rwngnokni rwng phwrwngwi tongnai adongrok, tai auto malkhung chalogwi tongnai committee ni adongrok pal baksa khe kaiba bisini lukurokno kombol bagwi yapharwi rohorlaikha. Social activist borom gwnang Sapir Debbarma, bono kokthai thaini sana bagwi kobokjago. Phung bwsakni o okra jagra tei kisa blanket rok baklaimani se, abo kwrwi hinwi bakjakmani ya, gwnang hinwi chwng rimani ya, chwng jotono soman. Tei chini oro teibo phai manjak. Chini kwbangma bokta eba kok sa. Joto je borom gwnang phai manjak phainai chini. Tongwi je chwng tini o ri rokno chwng kaisa good work samung jotono no. Jotono no paikhle hamjakmani chibai yapharwi ani kok samung oro no paikha, hambai. Tamni bagwi baknani a kokrokno sawi khwnarikha. Tabuk chwng kok khwna laiano, kwdwkma salni simi. Borom gwnang mwchang Trithik Debbarmano kok narwknani bagwi koijao. Dibor kaham, kwbang kok saglak, karon khe chwng thikno politics okra, bono belai khe hambai, tei hambai, tei hambai yapharnai. Syndicate jotono chwngno rang rikha, rang riwi chuba laikha chini Tring, chini bisi kwtal, chini Tiprasarokni o bisi kwtal, norok borok chwng jotono rilaiwi, chwng chuba laino chini Tring bisi kwtal chwng palalai mankha. Palaimani ulo chwng nai khe chini joto khorcho eba expenditure khaimani ulo chini rang kihisa bara tongkhu. Hingkhe chwng Tring committee rok uansuk laikha chwng o rang puisano chwng tamo khlai lai man. Hingkhe chwng hoito himno tongo baksa baksa chwng uansuk bo ma khamu je chini o rang. Member, chairman rok bisingtwi chwng rang thumkha, bazaro thumlaikha, kormochari rok thani thumlaikha, abo baino chwng tini taklai naithotok. Borok kwbang rima kamo chwng naikha, belai hamya blanket rikha hwnkhe chwng 100 jon borokno rima. Tamo khe chwng kisa kaham 2-3 bosor, 4 bosor phano bo chwng manthung. Jora to kaiya wngkha, amo khe. Kaisa bosor kwtal. O bosor kwtalno rwgwi aboni pore chini bisi kaisa tongo, Sipai Hor bisi. Obono khobwi chwng kaisa Tring kailainai. Chini kormochari bodol, borok bo chwngno chubakha, jara bebosayi khainai. O bwskango phai tini tongthokni salba. Ni bagwi chini hatini phal, hatini bithi bwrai phalna Debbarmano yapharnani bagwi koinai. Phaidi pal khe yapharnani bagwi koijao. Abo yapharkhorok tongnani bagwi koijao. So abo yapharkhorok tongnani bagwi koijao. Aboni yago belai khe tongthokni salba yaphar naithok naithok khe bukhe belai no chakhogo. Abo Debbarmano phadi pal khe yapharkhorok nani. Phadi pal khe yapharkhorok nani. Yachangnai tei yapharnani bagwi. Aboni ya Sandra Lakshmi Debbarma pal khe yapharkhorok laiano. Phadi pal khe yapharkhorok laiano, bono yakpai yachangnai tei yapharnaini bagwi belaino khatungni. Hadi. Teisa haino hai koimung, blanket manmani yagulo, hai bono yakpai yapharnani. Purbo Champasora ni no 2 number ward o thangnai. Aboni yagulo, oboni takhuk Oboni Debbarma. Yaphang soyawi khorok bai jadi. Tari pal khe yaphang khorok lai. Aboni yagulo koinai pal khe phari yaphang khorok lai. Kiron Mala. Saknai tei yapharani bagwi teisa khorok di pal khe. Aboni yagulo phari yaphang khorok lai. Khorok lai di. Tabuk chwng Poschim Tokte. Aboni yagulo. Belai belai khe yaphang khorok lai di pal khai. Aboni yagulo lai di. Aboni yagulo. Aboni yagulo. Tar Nipendra Debbarma no. Aboni yagulo. Aboni yagulo jotono pal pal khe yaphang khorok lai di. Bini yagulo Nirupa Deb. Sir, tini tamni bagwi norok moi khe kombolok bakha? Belai no hambai. Social media rokno, chwngno joto jorano logi tongmani bagwi joto channel no hambai yapharo. Tamo hinkha de hinkhai chwng tini oro bo kombol kisa bakmani karon hinkhe mono chwng lai thanai 21 December chini Tiprasani bosor kwtal, bisi kwtal, abono palaina thatani chwng elaka o, o jaga o chwng kisa rang thanglaiwi, akonwi no chwng jotono chubachu naharlaiwi, jotoni chubachu mamani bai chwng thangnai 21 tarikh o chini tring no chwng kaham khai palai makha. Aboni bagwi jotono no elaka bachino tabukhe paiphlaiya hambai yapharo. Champawar Tring Committee, chwng jara ang convener hisabe samung khaikha, ani bumung Subal Singh Debbarma, chini Trithi Debbarma bo cashier hisabe samung khaikha, chini Sapir Debbarma joint convener, ebong chini Rajesh Babu, chwngno social activist, chwngno belai no kaham khai chubakha, ebong chini oro o chini jara elakani chini nangnai soknai leader rok ba social activist khai tongnai rok, borok jotono chwngno chubakha. Aboni pore bo chini protiti bisini chairman member jotono chwngno chubamani darai chwng tini kaham khai no chini tring bisino chwng palai paikha. Aboni pore chwng koyek din pore tabuksa achuk laikha hisab twiwi, hisab twi khai naimani chwng hisab o nai naimani chini thani prai 40-45 hajar taka rang bara wngkha. Aboni darai chwng o rangno onek borok saka chwngno o rang norok tabuk chariya, tabuk agi rok chario, taklai norok tabuk chariya hinwi chwngno proshno khaikha. Hingkhe ang abono saka, naidi, chwng chakhai to abo pai thango, chakhai salsa bai pai thango, nwng chai abo pai thangmano, kintu kwrwi borok rokno jodi chwng kombol kaisa kaisa bak makha di hinkhai, borok ontoto 4-5ta bosor a kombol chumui aram khai thui mannai. Chini borok gilama tongo tabukbo, chwng tabukbo fill up khai maya. Gilama borok tabukbo ri ma chumya, hor gana o bosta bowi ri kichik chumui akonwi thui tongnai tabukbo gilama tongo. Chwng aborokno bo chwng chubai maya, kintu chwng tamo uansukha, chwng o kisa rang bara wngmani no chwng chariya karwi, chwng kwrwi borok rokno sai sai akonwi chwng komol baknai hinwi chwng tini komol bakha. O komol Tini chwng jotoni sohojogita, chini committee ni jotoni sohojogitai, chini chairman member ni jotoni sohojogitai, chwng tini oro o tini prai 60 ta moto komol bakkha. Bo bisi no khobwi norok ri mankha tini? Hingkai chini Pochim Champasora bisi, Purbo Champasora bisi, Sikaribari bisi, hingkai Pochim Toksaya bisi. Hingkai aboni pore bo chini GP kaisa tongo, Purbo Singisora, Sipaihawar bisi. Aroni borokno chwng select khaiwi, select khai tubaidi norok, jara elakani borok norokno naiwi akoni select khai tubui, norok borokni bumung ridi, bumung tubui akoni chwng tini bakkha. Hwnkhe nokni o Tring committee ni bumung sa. Bo Tring committee ni hoite nokni. Chwng oro Champahor Tring committee, chwng taklai o jaga o chwng komol bakkha. Hambai. Tongthok mo hai khe o Tring committee rok nono kwchang jorani kombol rimani nwng bongno tam sanai, tam sana muchung no? Nwng tam sana muchung bongno mo hai khe kwchang jorani kombol rimani nono o Tring committee rok? Nwng tam sana muchung? Mo hai khe kwchang jorani je Tring committee rok, o Champahor ni Tring committee rok kombol bakmani nwng tam sana muchung? Tor tongthok nwng. Belai tongthokjakha, kha bai khuk bai khe borok chwngno rikha, chwng kwrwi borokno borok saijo khaikha, chwng borok rikhe chwng makha, Tring ni hoite chwngno rikha borok. Hambai. কিরম লাগে এখন ত্রিং কমিটি যে আপনারা যে কম্বল এই শীতের এই সিজনে আপনারা ভালো পাইছেন না কি বলবেন তাদের জন্য? কেরে ভালা পাইতাম না? আমরা তো এই দেশের মানুষ নি। তে আমরা কিতা ভালা পাইতাম না কেমনে? দিদি, আপনি কি বলবেন? খুশি আপনি? আমরা সবসময় খুশি। আচ্ছা, আপনি কোন ওয়ার্ডের? কোন ওয়ার্ডের? আমরা, হ্যাঁ? পশ্চিম তকসিয়া ওয়ার্ড। পশ্চিম তকসিয়া না? ও, ধন্যবাদ। Kwchang jorao nokno o Champahor Tring committee rok kombol rimani nwng har hamjakha, nwng tam sanai bongno? Tam sana muchung? Borok ni khana. Ha? Hambai. Nwng bahai wngjakha nwng? Mo hai khe baklaimani bahai wngjak nwng? Nwng khe bahai wngjakha? Oh, hambai, hambai.